Jesucristo mana. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Ñuqawan kaykamay, amén, gloria a Dios. Gloria Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Makita huqariyku wawqiy paniy, gloria Señor, aleluya. Kaypim kachkan Señorninchik Jesucristo, gloria a Dios. Kaypi kachkan Chuya Espíritu. Mañakuy wawqiy paniy, gloria Señor. Achkam kachkan necesidaninchik vidanchikpi, kawsayninchikpi. Gloria Señor, aleluya. Oh Santo Dios, aleluya. Atiyniyuq, munayniyuq Dios, hatun Dios. Kay tuta vidaykupi, Señor, hatun obrata ruray. Ari hamuniku taytay wasikiman. Llumpay yarqasqa hina, yakunayasqa hina. Oh Santo Dios, aleluya. Qampuni Señor kay tuta bendeciykuwayku, hukniykumanta hukniykukama. Necesitanikum taytay atiynikita ñawpaqman rinaykupaq. Oh Santo, Espíritu Santo, hamuy kay vidaykuman kay tuta. Usabarakimi abasabarasubarasay. Oh Santo Dios, aleluya. Espíritu Santo, qampuni munasqaykita ruray kay tuta. Oh Santo, kusabarakimi Aleluya. Kaypim kachkan Señorninchik Jesucristo. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Pipas sunqumanta mañakuqpaqa kaypim kachkan. Kisamuranki wawqiy paniy. Unqusqa nanaypi sasachakuyniyuq. Paymi kachkan solución. Gloria Señor. Aleluya. Bendito Jesús. Hatunmi kanki. Atiyniyuqmi kanki. Munayniyuqmi Señor. Aleluya. Qanmi riqsinki sapakamata, wawqiyta, paniyta. Imayna kasqanta, imayna kawsasqanta, ima sasachakuyninta, ima necesitantinta. Oh Santo! Usamarakimi samarasuwarasay. Kusabarasay, iberabasuwarasay. Oh Santo Dios, aleluya. Llumpaytam taytay. Necesitaniku sapakama. Sapakamam necesitaniku taytay. Presenciaykita atiynikita. Ñawpaqman rinaykupaq. Qillqayki, simiki, palabrayki apanaykupaq, Señor. Llaqtakunam kachkan. Yarqaymanta hina necesidadpi kichwa rimaq llaqtakuna kachkan, taytallay. Ayacucho, Andahuayla, Apurímac, Cusco, Abancay, Huancavelica. Achkam kachkan runa masiykuna chinkasqa. Chaymi necesitayki, Señor, aleluya. Kaypim kachkaniku, taytay. Munasqaykita ruray sapakama vidaykupi. Usabarakiba sabasubarasayki mirabosay. Usabarasi mirabasabarasi mirasubarasay. Kusabarasay mirabarasubarasay. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Papá Dios, gracias. Mana merecinikuchu taytay. Qammi kanki atiyniyuq, munayniyuq, kuyakuq Dios, hatun Dios. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Papá, gracias. Aleluya. Gloria, Señor. Gracias, Papá, gracias. Gloria a Dios. Aleluya. Kuyasqay wawqi paniykuna, gloria Señor. Haykataq rimakuykun michiqninchik mamanchik, gloria Señor. Ñuqap manana mamayni kannachu, pero pay mamayni espiritualmente, gloria al Señor. Amén, sierva, siervanchikwan ñawpaqman, gloria al Señor. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam sientinkichik Diosninchikpa presencianta ñañallaykuna. Haykam sientinkichik Diosninchikpa presencianta. Kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim rikukun Tayta Diosninchik. Paymi qawachkasunki ñañallaykuna, turallaykuna. Urrikima vayasile beike. Aleluya, aleluya, Taytallay, Diosllay. Gracias presenciaykimanta, Taytallay. Gracias, papallay, kuyawasqaykikumanta. Llakipayawasqaykikumanta, gracias, Taytay. Aleluya, adoray, Tayta Dios, adoray. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Yupaychay, yupaychay. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo urikima wawa kaypi kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo rikima wawa kaypim kachkanki. Cristo yupaychay, yupaychay. Aleluya, kaypim kachkan, kaypim kachkan, Tayta Dios. Urikima wawa kiyose. Aleluya, yupaychaykim, Tayta, yupaychaykim. Yupaychaykim, Diosllay, yupaychaykim. Chuya Espíritu, yupaychaykim. Urikiyose, untay papallay wawaykikunaman. Uqari obrerokunata, uqari michiqkunata, taytay llaqtakunapaq. Uqari, uqari, taytay salvay. Quechua rimaqkunata salvay, taytallay. Aleluya, yupaychayki, yupaychayki. Aleluya, aleluya. Gracias tan qunchik ñañan ñañallaykuna turallaykuna. Ima sumaqmi. Tayta Diosninchik kuyawanchik ñañaykuna turaykuna, amén. Apamuwanchik wasinman, kuyawaspanchik. Apamuwanchik wasinman rimapayawananchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Gloria kachun taytanchikman. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Saludukunan chayamuchkan. Amén. Ñuqanchikpaq. Amén. Napaykunchik wak Sicuani llaqtata Tayta Dios saminchachun. Quechuarima llaqtata, Cusco llaqtata, Apurima llaqtata Tayta Dios saminchachun. Ayacucho llaqtakunata. Amén. Curawasi, Pampas, Tayacaja. Chaykunamanta ñuqanchikta hatiwachkanchik. Gloria a Jesús. Uyarikuchkan Diosninchikpaq qillqanta. Tayta Dios, aleluya, salvaykuchkan. Amén. Wak Cusco llaqtapi Sofía Sinsaya, Tayta Dios saminchasunki. Ñañanchik Cirila, wak llaqtakunapi, amén. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Hatunmi Diosninchik. Kay pay rimapayachkan runakunaman salvananpaq. Ñuqanchik kachkanchik puchukay tiempopi ñañaykuna turaykuna. Cristonchik kayllañam. Kutimunqam kayllaña Cristonchik. Chaymi yupaychananchik. Chaymi chuyayananchik. Chaymanta rimasunchik. Chuya vida kaymanta. Doctrinapim kachkanchik. Amén. Chaynallataq saludasun Aide Luz Tito Mamani. Amén. Tayta Dios saminchasunki. Gracias. Saluduykimanta. Cipriana Mamani. Aleluya. Santa Lucía, Puno llaqtamanta. Mañakuchkan Husanpaqpas, ayllunkunapaqpas. Norma Aurelia Peregrina. Amén. Aleluya. Daniel Cruz. Gloria kachun Tayta Diospa. Amén. Ninmi pay ñuqam llapallan allin willakuy llaqtata saludamuni nintaq. Daniel Cruz Tayta Dios saminchasunki. Aleluya. Tayta Diosmi qamtapas qayachkasunki, kuyasunki. Maypi kasqaykipim Tayta Dios kachkan. Aleluya, wakinkuna hawaylla hawakamun, pero mana saluduta churamunchu. Churamuy saluduta. Hinaspayki nimuy maymantam qam, aleluya, hatikuwachkankiku, uyarikuchkanki. Bendecisqam kachkanki kay programayku. Allin willakuy Tayta Diospa programan. Amén. Gloria a Jesús, kusikunchikmi. Chaynallaqa kichaykusun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Amén. Kichaykusunchik ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Ñuqanchik kachkanchik kay doctrinapi. Ñuqanchik chaymi rantinayki. Amén. Kay librota kachkan quechuapi. Kaypi kachkanmi. Amén. Aleluya. Kachkanchik suqta kaq chuya vidamanta Tayta Dios munan yachananchikta. Imaynataq chay chuya vida? Ñuqanchik niranchikñam chuyakunallan yaykunqa. Amén. Imaynataq chuyayay tarikunchik? Amén. Huchamanta hatsqatikuspa, Tayta Dios makinman churakuspa, hinaspanchik huchamanta, amén. Amén. Aleluya. Ayqikuspa, ayqikuspa. Kunanñataqmi, aleluya, hinaspapas imaynam, aleluya, chaskikunchik chay chuyayayta, Tayta Diospa qillqanta uyarikuspa, iñikuspa. Señorninchik Jesucristopa yawarninta, yawarninpi iñikuspapas, hinaspapas, aleluya, chuya espirituta maskaspa. Imaynam Santo Espíritu vidanchikman hamunqa, hinaspam pay chuyayachiwasun. Hinaptin kunanñataq hawasunchik imay tiempotaq kay ñuqanchik rikusun, chuya vidapi rikukusun, imay tiempotaq cambianchik. Chaykunata haykam yachayta munankichik. Imaynanpitaq ñuqanchik yachanchikña chuya vidapi kasqanchikta. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Dios. Primera de Corintios. Amén. Primera de Corintios libro. Nuevo Testamentopi riqsinaykiñam Diosninchikpa Biblianta o siminta. Primera de Corintios capítulo 6. Suqtapi. Aleluya. Napaykuykichik, llapaykichik. verso 9, 11. Amén. Suqtaraki isqunmanta hasta 11. Uchukraki. Amén. Wakinkuna ninku patachi ninku. Amén. Gloria a Jesús. Ñawinchaykusun Diosninchik Diosninchikpa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Manachu yachankichik Diospa munaychakuyninmanqa manam mana allin ruwaqkunaqa mana yaykunanta. Amaya engañakuychikchu, ninmi apóstol Pablo. Diospa munaychakuyninmanqa manam yaykunqachu huchapakuypi puriqkunaqa, ídolo yupaychaqkunaqa, waqllikuqkunaqa, nitaq warmiwan hina qhari masinwan kaqkunaqa. Verso 10, nitaq suwakunaqa, qullqilla kuyaqkunaqa, sinkakuypi kaqkunaqa, cuento qipikunaqa, nitaq engañakuqkunapas. Chaynam wakinniykichikpas ñawpaqtaqa karqankichik. Kunanmi ichaqa mayllasqaña hinaspa pampachasqaña kachkankichik. Señor Jesuspa sutinpi chaynataq Diosninchikpa Espiritunpa yanapakuyninwan mana huchayuqpaqña chaskisqam qamkunaqa kachkankichik. Gloria kachun Tayta Dios. Amén. Papallay Diosllay saminchay kay sumaq qillqaykita rimapayawayku Taytallay. Sumaqmi hatunmi qillqaykis, alli-allinmi Taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Kaypim kachkan wawaykikuna, kaypim kachkan kuyaqniykikuna, kaypim kachkan hatiqniykikuna. Aleluya, kay redes sociales ukumanta, plataforma ukukunamanta uyarikamuchkanku. Taytallay, radiopipas uyarikamuchkanku. Taytallay, aleluya, saminchay, yachachiy wawaykikunata, ñawinta kichari yuyayninman kutichimuy. Qamman kachun gloria, alabanza, milagrota ruway kunan Taytay almakunapi, vidaykupi, hatun milagrota suyaniku Taytay. Llakisqa wakinkuna, kusichiy wawaykikunata. Tayta ima pruebapim rikukunku yanapaykuwayku Taytallay. Amén y amén. Gracias kachun Taytanchikman. Tiyachaykuychik, haykapim ñuqanchik rikunchik o riku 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 rikurisun chuya imayna hayka tiempotaq pasanqa ñuqanchik chuya vidaman yaykunapaq. Amén. Chuya vidamansi chiqapuni yaykunanchik ñañaykuna turaykuna. Chuya vidamanmi sapa punchaw yaykunanchik. Kay apóstol Pablo willawachkanchik hinaspapas kay, amén, fundador de la obra del Movimiento Misionero Mundial, Reverendo Luis M. Ortiz, pay nirqa wakinkunaqa apurawllam chuyayan huk ratuchalla inmediatamente ninmi. Wakinkunañataqmi, amén, tumpa tumpata, amén, aleluya, amén, tumpa tumpata, un proceso, amén, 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 apurawllachu, sino tumpa tumpata, tumpa tumpata, tumpa tumpata rinachu. Allimanta, allimanta, allimanta. Pero arí, allimanta, imanasqataq chay allimanta? Quizás wakinkuna manaraq munanchu, wakinkuna nin chaymantaña, imaynataq chuyayasaq, imaynataq, manam pukullataraq, uyarilla uyarikusaq, chaymantaña ninku. Pero ñuqanchikmantam dependen. Gracias. Ñuqanchikmantam dependen ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor. Allimanta chuyayay o apurawman chuyayay. Tayta Diospa voluntadninqa apurawman chuyayananchikmi. Procurananchik chuyayayta. Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Arí, Tayta Dios tariwarqanchik llumpay millay huchapi. Chaymi kaypi nin, aleluya, kay Corintios leesqanchikpi, Manachum yachankichik, ñuqanchik yachananchikmi, kunan punchawmi yachananchik, haykam kanchik Tayta Diospa llaqtan. Entonces ñuqanchik yachananchik, Diospa munaychakuyninmanqa mana allin ruraqkunaqa mana punis yaykunqachu. Mana allin ruwaqkuna. Imataq chay mana allin ruwaqkuna? Kay palabrapi nisqanmi kachkan. Mana allin ruwaqkuna. Ama engañakuychikchu nin. Wakinkunam engañakunku. Amén. Wakinkuna mana kasunchu Diosninchikpa qillqanta. Diospa wawanmi kani nichkanku. Pero pakaspalla huchapakuchkanku. Llutanman purichkanku. Yachaq tukuspa tayta kikinku engañakuchkanku. Chaymi Tayta Dios nin ama engañakuychikchu. Diospa munaychakuyninmanqa manam yaykunqachu huchapakuq puriqkunaqa. Pikunataq huchapakuq puriqkuna? Kaypin qillqapi nichkan, mana ñuqa nisqaypichu. Chaymi chay qam ninayki, mana yaykunqachu ídolopi, ídolota yupaychaqkuna. Imataq ídolo? Taytacha mamacha. Chay yupaychaqkunam hatun huchapi kachkan. Qam niykunki chay ídoloqa mam allinchu, piñarikunqam. Ima ninki? Yanqataq takaruykiman nisunkiraqmi. Ima ninki? Rumantaq chamqaparuykiman. Ima ninki? Rupaq yakuwantaq maqchiykuykiman. Satanasmi chaypi guardachkan. Runakunata engañarun. Pero hatun huchapim kawsachin Satanás. Chaymi kusikunanchik, ñuqanchikwanqa manam atinchu Satanás. Cristonchik vidanchikpi kasqanraykum mana atinchu saqra ñuqanchikwan. Amén. Pero Tayta Diosman graciasta qusunchik, imaynam pay yachachiwanchik ñañaykuna turaykuna. Ima allinta yachachiwanchik, hinaspa niwanchik chuyayananchikpaq, ama engañakunanchikpaq. Amén. Yachasunchik, mana allinta kawsaspaqa, mana allinta purispaqa, mana allinta ruwaspaqa, mana punim yaykusunchu hanaq pachaman. Chaymi ñuqanchik prometikunanchik kikinchik puni, Taytay chuyayachiway, ñuqaqa chuyayakusaqmi. Taytay ñuqaqa saqikusaqmi. Aleluya, huchakunamanta. Pikunataq chay mana allin puriqkuna, huchapi puriqkuna, idolokuna yupaychaqkuna. Haykam entiendinkichik chay palabrata? Taytacha mamachakuna yupaychaqkuna, más claro, amén. Mana yaykunqachu, mana punim yaykuyta atinqachu hanaq pachaman. Hinaspapas waqllikuqkuna, qamkuna riqsinkichikchu waqllikuqkunata? Haykach qamkunapas waqllikurqankichik mana Cristota riqsispa. Millaykunata ruwaranchik mana Cristota riqsispa. Kunanqa Cristonchikta riqsiykunchik, paymi salvaykuwanchik, paymi cambiaykuwanchik, hinaspam kusisqata ñuqanchikta, aleluya, kawsachikuwachkanchik, kuyawaspanchik. Manaña waqllikuyta atinchikchu, ni ídolokunaman asuykuytapas atinchikñachu. Tayta Diosninchikmi churaykun cercota, amaña huchapakunanchikpaq. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikta, aleluya, guardawanchik. Ama chay ídoloman qunqarinanchikpaq. Amaña chay ídolokunata kuyananchikpaq, hinaspapas chay tragukunaman amarinanchikpaq. Waqllikunanchikpaq. Millakunchikmi tragukunatapas. Hayka millakunkichik? Millakunchikmi. Cristo vidanchikpi kaptinqa millakunchikmi huchapakuyta. Manañam atinchikñachu. Nintaqmi nitaq warmiwan hina qhari masinwan kaqkunapas manam qispikunqakuchu, manapunim, aleluya, chayanqakuchu. Aleluya, Tayta Diospa munaychakusqanmanqa. Chaymanmi ñuqanchik richkanchik. Tayta Diospa munaychakusqanmanmi richkanchik. Maytaq Tayta Diospa munaychakusqan? Hanaq pacha. Chaymanmi richkanchik. Kusisqam richkanchik. Haykam richkanchik ñañaykuna, turaykuna. Alabay Diosninchikta, kusikuy Tayta Diospi, chaymanmi chayasun. Hucha saqisqanchikrayku. Aleluya. Chaymanmi chayasun. Verso 10 ninmi, nitaq suwakunapas manam yaykunqachu. Suwakuqkuna, icha suwakuchkanki, icha nichkanki qam Tayta Diospa wawanmi kani nispa engañakuchkanki, suwakuchkanki, chaymantam wanakunayki, Chaymantam ayqikunayki. Hanaq pachaman yaykunaykipaq. Chaypaqmi kay qillqa willasqa kachkan. Tayta Diosmi munan chuyayayman yaykunanchikta. Tayta Diosmi munan huchakunamanta ayqikunanchikta. Huchapakuspapas wanarukuspa, aleluya, chuya vidaman yaykunanchikta. Nitaq suwakunapas ninmi, qullqilla kuyaqkunapas. Kanmi runakuna qullqilla kuyan. Paykunam drogakunatapas imaynawan imana imatapas ruwanku qullqirayku, qullqirayku, suwakunku. Hinaspapas saqrawan, amén, saqrawan huklla kanku, pacto satánico. Qullqirayku. Chaykunaqa manam yaykunqachu hanaq pachaman. Manapunim yaykunqachu qullqilla kuyaqkuna. Sinkakuypi kaqkunapas. Sinkakuypi, traguchapi, sinkakuypi, paykunanan ima miskim kay tragucha, tumaykamuni amigaywan, amiguywan, tusuykamuni. Mana yaykunkichu, mana wanakuspaqa, wanarukuspaykim yaykunki. Tayta Dios munan yaykunaykita, huchaykimanta wanakunaykita. Aylluykichu chayna mañakunanchik ayllunchikpaq. Manam qamqa chaynañachu kawsanki. Qamqa Tayta Diospa makinpiñam kawsachkanki. Qamqa Santo Espirituwan juntasqañam kachkanki. Aleluya, qamqa Tayta Diosta qatikuspam yupaychanayki Tayta Diospa Tayta Diosta hinaspa mañakunayki. Mañakunayki aylluykipaq, llaqtaykipaq, Perú llaqtapaq. Amaña huchapi, millay huchapi kawsanankupaq, ama llumpay llumpay corrupcionpi kawsanankupaq. Llulla llullakuna, nina hallukuna, Satanaswan igualchalla wakinkuna kachkan. Llullakuchkanku. Tayta Diosmi nin, Juan libropi qillqapi nin, Satanasqa padre de mentira. O sea, pay jefe. Llulla llulla, wawankunapas llulla llulla. Si qam kanki llulla, saqrapa wawanmi kanki. Amam llullakunaykichu. Sichu qam llullalla kawsanki, manam yaykunkichu Tayta Diospa munaychakusqanman. Hanaq pachaman manam yaykunkichu. Ama engañakuychu. Iñinaykim kayta, ama engañakuychu. Wanakuy huchaykimanta. Tayta Diosmi kuyawanchik. Tayta Diosmi apakuwasun. Tayta Dios yachanmi qam watasqa kasqaykita. Chaymi mañakunayki, Taytay, paskaway, mam atinichu kay watasqa hinam kachkani, suwakuchkani, tragukunaman richkani, sinkay richkani, machakuq richkani. Taytallay, yanapaykuway. Fuerzata hapinayki, chaynaptiykim Tayta Dios salvasunki. Yanapasunki. Aleluya. Chaykunata munan Tayta Dios yachanaykita. Qillqapim chay nichkan. Chaynam runakuna ñakasqa purichkan. Paykunas puñuchkan qhari masinwan kaqkakuchkanku. Chayqa llumpay hucha. Chaytam yachaspaykim mañakunayki. Chayna aylluykikuna kaptin. Nitaq suwakunaqa, qullqilla kuyaqkunaqa, sinkakuypi kaqkunaqa, cuento qipikunaqa. Cuento qipikuna. Castellanopi ima ninmi cuento qipikunata? Chismoso. Cuento qipi. Kayman apachkan, wakman apachkan, llullakuspa, llutanllataña rimaspa, miskillañam riman, kaynas, waknas, waknas, waknas. Chayqa ma agradanchu Tayta Diosman. Manam chayna kananchikchu. Imata uyarispapas reprendenanchik. Imam ñuqa munanichu chaykuna uyariyta. Ñuqaqa Tayta Diostam servikuni. Ñuqaqa manam cuento qipi kayta munanichu. Nispaykim cuidakunayki. Nitaqmi chayanqachu engañakuqkunapas. Wakinmi engañakunku. Engañakun, engañakunku. Aleluya. Piensanku allin kasqanta, pero mana allinchu. Piensanku hanaq pachaman chayanqa idolonwan, manam chayanqachu. Piensanku misachikusaqmi, ñuqa herenciayta dejachkani almay cura salvananpaq. Manam chaypi kanchu Tayta Diospa nisqan, mam qillqapi ninchu, Bibliapi manam ninchu chaykunata. Salvacionqa kay pachapim tarikusunchik. Kawsaspallam tarikusunchik. Cristota maskaspa, chuya vidaman yaykuspam ñuqanchik tarikusunchik salvacionta. Mana wañukuspañachu. Wañukuptinchikqa ñam decidirunchikña mayman rinanchikpaq. Wañurukunki qam yachankiñam. Chaymi ñuqanchik wañukunanchik ama huchapi. Ama huchapi wañukunanchik. Huchapi wañurukunki, ñañaykuna, turaykuna, aleluya, chayqa Satanás suyasunki. Chay, chay qam último tiempopi kachkanki, delirachkanki wañunaykipaq. Si qam huchapi wañuchkanki, Satanás kunan kusisqallaña suyasunki. Si qam wañunki chuya vidapi, angelkunan kusisqallaña suyasunki. Aleluya, hanaq pachaman apasunaykipaq. Hanaq pachaman apawananchikpaq. Chaypaqmi predicachkanchik kay qillqata. Manan yanqallachu. Runakunata munan Tayta Dios salvakunanta. Mana munanchu Tayta Diosninchik huchapi runakuna wañunanta. Satanás, amén, engañaron religionwan. Runakunata nin, tumakuy, tusukuy, tusukuy, tumakuy. Huchapi kaptiykiqa misachikunki, almaykipaq misachikunki. Chay misan purgatoriomanta urqusunki nin. Amén. Pero maymantam chayta nimunku. Mana maypipas chay qillqasqa kanchu. Chayqa runapa nisqanmi, qullqiraykun, chaykunata negocioraykun, paykuna chaykunata inventanku, misakunata, wawa ulluchiykunata, confirmación imakunachkanpas, chaykunatam paykuna inventan. Pero ñuqanchikqa yachachisqam kachkanchik. Gloria a Dios, aleluya. Yachachisqam kachkanchik. Tayta Dios yachachiwanchik ama chaykunaman yaykunanchikpaq, ama chaykunata iñinanchikpaq. Chaymi Tayta Dios qillqanta quykuwanchik ñawiyuq kananchikpaq, yuyayniyuq kananchikpaq. Ñawpaq tiempopi karqanchik tutayaypina. Hamuychik, confiesakuychik, rirqanchik ay. Runapa qayllanpi qunqurirqanchik. Pero mana ñuqanchik qunqurichwanchu runapa qayllanpiqa. Tayta Diospa qayllanpi qunqurikunanchik. Runaqa wañuqllam, pi runapas wañuqllam. Wakinkunam engañarachikunku hinaspa ninku, yaw, Papa de Roma, payqa Diosmi. Paytaqa makinta muchana. Maypiya Bibliapi nichkan makin muchananmanta. Maypiya Bibliapi nichkan qunqurinanmanta. Mancha katakataspa nichkan, Padrecito, chaynachkanku. Pero Tayta Diostaqa ni manchakunkuchu. Tayta Diostaqa ni kasukunkuchu. Chaytam Tayta Dios munan yachanankuta. Runakuna llapallanmi riqsinan kawsaq Diosta. Paypa qayllanpim, aleluya, runakuna, gloria al Señor, qunqurinan. Hinaspa yupaychanan pay sapallanta, manam idolokunata, nitaq imatapas, rumitapas, mana. Pay sapallanmi hatun Dios, kay pacha unanchaq Dios. Chaymi yupaychananchik. Paymi kawsayta quwanchik. Paymi imatapas quwanchik. Alabay Diosninchikta. Hatunmi Diosninchik. Gloria a Jesús. Chayna ñuqanchik karqanchik. Haykataq chayna karqankichik? Aleluya. Arí, chayna karqanchik. Amén. Taytachapa qipanpi, yaw, mamacha, suma sumaq mamacha, waqaya waqachkan, waqachkan. Ukusisqa kachkan, imata yarikun, saqratachu rikun, imata yarikun. Mana chayqa imapaschu, ni mamachachu, chayqa imam ídolo. Ídolo runapa ruwasqan. Kaypim ruwarun kay vasota, runa, chayna igual challa. Idolokuna. Haykam amén ninkichik. Wakinkunam piñakunqa. Imama piñakunki? Leey Bibliaykita, Biblia católica, chayta leeykuy. Chay kay, kay textokunam kachkan igual challa Biblia católicapi. Mana chayna kaptinqa imata ñuqanchik tiempota pierdichwan. Tayta Diosta kasukuspa ñuqanchik rimapayachkanchik runakunaman. Chay millay huchata saqinankupaq, hanaq pachaman yaykunankupaq, ama rawraq uku millay infiernoman chayananpaq. Satanaswan ama rinanpaq, Satanasta ama kasunanpaq, sino Tayta Diosta kasunankupaq. Imayna ñuqanchik kasunchik Tayta Diosta, hinaspa wasinman hamuchkanchik, mañakuchkanchik Tayta Diosta, pay ñuqanchikta saminchaykuwanchik, kusisqallataña kawsachiwachkanchik. Haykam kusisqallaña kawsakuchkankichik? Kusisqa kawsakuchkanchik. Aleluya. Pitaq chay kusikuyta quykuwanchik? Cristo quykuwanchik. Chaymi mana engañakunaykichu. Ama engañakuychu. Chuya vidapiñachu kachkanki. Si qam mana chuya viñapi kanki, manam bautizakuytapas atinkichu. Kay huchakunatam saqinayki. Ñuqa hamurqani kay obraman. O ñuqa, amén, manaraq hamuchkaspa karqani, amén, 18, ajá, 18 wata, watachayuq, jovencita. Chay ñawpaqta manaraq 18 kachkaspa, ñawpaqninpiqa rirqani misaman. Misaman rirqani. Kuyaq kani misata. Mamachakunata qhawapayaq kani. Amén. Qunquriq kani ñuqapas. Pero mana hayllanpi, sino bancakunapi. Qunquriq kani. Cura rimasqanta kutichiq kani. Limosnakunata chaskiq kani. Aleluya. Hinaspa kay Cristopa siminta uyariykuspay. Uyariykuspay. Imatataq uyariykurqani? Chaypim radiopi niwarqa, llapa llakisqa puriqkuna, saykusqa puriqkuna, hamuychik ñuqaman. Ñuqam allin kawsayta qusqaykichik. Imayna nin? Allin kawsayta, porque vidayqa mana allinchu karqa. Munani allin kawsayta. Uyariykurqani. Chay tutañataq manchakuy hamuwarqa, mamachachik castigaruwanqa nispa. Saqra churawarqa seguro umayman, aw, mamacha castigasunki. Mamacha Virgencita de las Nieves, castigasunki. Castigasunki nispa. Hinas hinalla uyarini palabranta. Hinalla chaymantañataq yacharuni Corintiospi nisqa chaykunaqa mana imanakunchu. Cristom hatun atiyniyuq. Cristom valin. Payllam hapipakuna payllapi. Hapiparukuni, hapiparukuni. Satanasqa chayna nisunki. Hanan kunanqa ima ninmi? Kunkaykitam sijurusunki kunan. Kunkaykitam sijurusunki mamacha. Yanqataq saqiruwaq mamachataqa. Haykata nisurankichik chaynata? Mamachaqa mamacham, ima mamacha, yanqam chay idolokuna. Aleluya. Entonces chayna ñuqanchik karqanchik katakataspa purirqanchik, ñuqa chaynan karqani manchakuq kani. Ima viday karqa manchakuq manchakuqlla puriq kani. Pero Cristom quykuwarqa hawkayayta. Cristom kawsan. Diosninchikmi kawsan. Paymi qammanpas qusunki hawkayayta. Hawkayaymi Tayta Diospa voluntad ñuqanchikpaq. Paymi nirqa ñuqam qamkunaman hawkayayta qusqaykichik. Ama manchakuychikchu. Manam qamkunaqa mundopi hinachu hawkayayta tarinkichik. Qamkunapa hawkayayniykichikqa kanqa mundomam entiendenqachu qamkunapa hawkayayniykichikwan. Imaynam chay hawkayayqa siempre, siempre. Amén. Siempre, manam tukuruqchu. Hinalla hawkayamun, llakipipas hawkayay kachkan. Imayna mana allin noticiakunapipas hawkalla kachkanchik. Hawkalla, hawkalla. Wañurunki, hawkalla. Cancerwan kachkanki, hawkalla. Kayna COVID, hawkalla, hawkalla. Pitaq quykuwanchik chayta? Cristo quykuwanchik. Cristo quykuwanchik. Mundopiqa ninqaku, yaw, cancermi kachkan. Wa! COVIDwan kachkanki. Wa! Wañurusaqcha. Wa! Paykunaqa desesperado kanku. Pero ñuqanchik niykuwanchik, hawkalla. Chaynachik. Tayta Dios chiki yachan. Wañuspapas paywan paypaqmi wañukusaq. Kawsaspapas paypaqmi kawsakuni. Hawkallam purikuni. Aleluya. Chaynam ñuqanchikpa vidanchik. Manachu kan mikunaykipaq? Manam kanchu, hawkam kachkani. Mana wañurusaqchu mikuymanta. Tayta Diospa qillqanmi nin, manam tantallawanchu runaqa kawsanqa, sino Diosninchikpa qillqanwanmi kawsanqa aswan allinta. Aleluya. Amén. Pero mundoqa mana kanñachu, katakatachkanku. Wañurusaqman kanqachu mikuynaypaq, imata mikusun, imata tomasun. Ah, lokuyarunku. Mana kanchu hawkayaynin. Pero ñuqanchikpi kachkan hawkayay. Pim quykuwanchik chay hawkayayta? Cristo quykuwanchik chay hawkayayta. Haykan kusikunkichik ñañaykuna, turaykuna? Kusikusun Cristonchikpa makinpi. Hatunmi. Allinmi Cristonchik. Imaynataq mana qatikusunchu Tayta Diosninchikta? Imaynataq mana kuyasunchu papanchikta? Payya hawkayaypi kawsachiwanchik, pay mikuchiwanchik. Kay coronavirus ukupipas manam faltawarqanchikchu. Imayna llakikunapipas manam pay saqiwarqanchikchu, ni saqiwasunpaschu. Manam saqiwasunchu. Ñuqanchikwanmi palabranpim nin, qamkunawanmi ñuqa kasaq sapa punchaw. Sapa punchawmi ñuqa qamkunawan kasaq. Aleluya. Wañunanchik patakama o pay kutimunankama Cristonchik kutimunqa. Haykam suyachkankichik Cristo kutimunanta? Suyasunchik mañakuspa, suyasunchik. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikpa. Chaynam ñuqanchik wakinninchik karqanchik. Kay millay nisqankuna huchasapa runakunapa nisqanpina. Suwakuna, llullakuna, qullqi munaqlla, amén, sinkakuqkuna, waqllikuqkuna, achachallaw, millay vida, amén. Pero kunanqa manaña. Chaynam karqankichik ñawpaqpiqa, kunanmi ichaqa mayllasqaña kankichik. Cristonchik mayllaruwanchik. Hinaspa pampachasqaña kanchik. Mayllasqaña chay millay waqllikuykuna, chay suwakuykuna manaña kanchu sunqunchikpi. Manaña kanchu chay supaypa ruwasqan sunqunchikpi. Chaytapas saqirun, wischurun Cristo. Hinaspa musuq sunquta quykuwanchik. Mayllaykun yawarninwan mayllaykuwanchik. Hinaspapas pampachaykuwanchik millay huchanchikta. Musuq qarita uywawachkanchik, musuq warmita uywakuwachkanchik. Listullaña hanaq pachapaq. Listullaña makinpi purikuchkanchik. Aleluya. Chaymi ñuqanchik purichkanchik Chuya Espiritupa yanapakuyninwan. Manaña huchapakuyman yaykuyta atinchikñachu. Hinaspa ñuqanchikqa kanchik mana huchayuqpaqña. Chaskisqam ñuqanchik kanchik. Tayta Dios qawawanchik. Kay qariqa manam huchaman yaykunmanñachu. Kay warmikunaqa manam huchaman yaykunmanñachu. Manañam. Porque ñuqa mayllaykuniña. Amén. Manam yaykuwaqñachu. Sichu qam kutirunki, chayqa sasa sasam. Chayqa hatun hucham. Imaynataq mayllaru, amén. Sabes ima nin huk Salmo libropi, amén, chay kutiqkunamanta allquman parecikun. Allqus llumpayta tragaron o mikurun, aw? Mikuytinas wiksan punkirun. Hinaspas wischurun, wischurun, wischurun. Chay wischusqanta huktawan, chay millay wischusqanta huktawan laplaykun. Chaynas huchasapakuna. Laplaykun millayta. Chay millay wischusqanta, hucha wischusqanta laplayta qallarin. Tragota wischurqaña huktawan upyan. Chay hucha, amén, huchallikuyta wischurqaña, imam chay huchapa sutin? Waqllikuyta wischurqaña, huktawan laplayta qallaykun. Tragukunatapas, sinkakuna, sinkaymi engañakuspa. Chaymi nintaqmi kuchis, kuchis, kuchitas mayllasqa, mayllas, ejemplo, imaynam kuchi mayllasqa, kuchi, kuchiqa maymanmi riyta munan? Mituman, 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 aw, hanqachakuq. Manam chay kuchi kanmanchu chuya, mana, o limpio, aw. Bañaruptiykipas kuchiqa pasakunqa, imamanpas tikraykukunqa. Maymanpas. Chaynas kuchi hina, allqu hina, qipaman kutiqkuna, y yanqataq kawaq kuchi hina, allqu hina ama ya. Aleluya, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaynam, pero kunan Diosninchik qawawanchik mana huchapuchu, mana huchapakuqpaqña. Qawawanchik chuya vida Ñuqanchik kanchik Tayta Diosta Cristo chaskiykukuspanchik chuya vidapi kawsaqkuna. Chayna qawawanchik. Wawanta hina qawawanchik. Kuyasqata qayawanchik. Iñiyniyuqta qawawanchik. Ñawpaq tiempoqa mana millay karullamanta qawawaqchik, qawawaq, qawawarqanchik Tayta Dios. Huchasapataqa karullamantas qawan. Pero wawankunata, Cristo chaskiqkunata, chuya vidaman yaykuqkunata kuyapayan. Yanapawanchik sapa punchaw. Sasachakuy kaptinpas pay yanapawanchik. Haykam amen ninkichik. Entonces, aleluya. A veces nin chuyayanchik, amén, apurawlla. Pero chaymantaqa imaneranchikmi tumpa tumpata, oh? Imaneranchikmi allimanta, allimanta. Gloria a Jesús. Kay segunda de Corintios capítulo 7. Chaypi apóstol Pablo nin, kuyasqay wayqi panillaykuna, chayna promesakuna kachkaptinqa, aychanchikpi hinaspa espiritunchikpi tukuy mana allinmantayá chuyanchakusun. Diosta kasukuspayá aswan aswan payllapaqña sapaqchakusun. Tayta Diosman sapaqchakuspaqa, chiqappunim chuyayayta apurawman chay atirusun. Apurawman, aleluya, kunanmantan ham masta sapaqchakunayki, masta sapaqchakunayki, sapa punchaw. Señorninchik yawarninwan limpiasunki mana allinkunata vidaykipi kaptin urqunqa, wischunqa, chaymanta llumpayta ham cambiarunki. Chuya vidaman yaykuruptiyki hamunqa Santo Espíritu vidaykiman. Chuya Espíritu hamunqa. Tayta Diospa wawanña kanki. Cristo hinaña kawsakunki. Atiytaña chaskikunki. Unquqkunatapas sanuyachinki. Almakunatapas rimapayanki. Hinaspa Cristota chaskikunqaku. Chaynam, aleluya, cristianokunapa vidan. Chaykuna promesakuna kachkaptinqa, imanasqam qamkuna hinalla kachkankichik? Aleluya. Ama, ama chay mana allinkunamantayá chuyanchakusun. Qam riqsinkim sunquykipi ima mana allin kasqanta. Yachankim ima mana allin vidaykipi kasqanta. Hawkalla kachkanki. Santo Espíritu nichkasunki ma allinkichu. Sunquykipi kachkan chiqnikuy. Sunquykipi kachkan huk warmi, huk qhari. Sunquykipi kachkan, aleluya, suwakuy. Kachkan resentimiento, piñakuy, rabiakuy kachkan. Kachkan chay sunquykipi. Wanakuy chaymanta. Cristom limpiasunki. Kusisqaman apasunki. Kuyakuyman apasunki. Amén. Chayna kaptiykim, aleluya, Tayta Dios chuyachisunki. Aleluya. Haykam chuyaña kachkankichik? Sichu manaraq, kaypi kachkan Diosninchik chuyachisunaykipaq. Kaypi kachkan Cristonchik. Haykam amén ninkichik? Gloria al Señor. Chuyayayqa Tayta Diospa obranmi. Kikillanchikqa mana atichwanchu. Chaypaqmi Cristo wañurqa ñuqanchikrayku. Manam taytacha mamachaqa chuyayachisunkimanchu. Taytacha mamachawanqa aswanmi hanrachakunki. Quizás bañakunki jabonwan, churakunki perfumekunata, hawaykipi, ternuyuqraq, sumaq pachasqa, hinaspapas corbatayuqraq, hawaykipi, ukuykipiri asnachkan, ukuykipiri millay kachkan, millay wañuchiyta munachkanki, warmita qawachkanki violanaykipaq, warmiykitapas engañayta munachkanki, qusaykimantapas llullakuspa kawsachkanki. Chaymi ukunchikmanta chuyayananchik. Ukuykita riqsikunayki, imayna sunquyki kasqanta riqsikunanchik. Amén. Tayta Diosta Tayta Diosta mañakunanchikpaq, pay yanapawananchikpaq. Payllam yanapawasun. Chiqanmi yanapawasun. Chayta munan Tayta Dios chuya kawsananchikta. Amam engañakusunchu. Ñuqanchikqa richkanchik hanaq pachamanmi. Chayasunmi. Haykam chayasun? Chayasunmi. Procurasunchik ñañaykuna. Fiel kayta. Tayta Diosman hapipakuqkunaqa fielmi. Tayta Diospa novianmi kanchik ñañaykuna. Amén. Noviakunaqa kuyanchu noviota icha manachu? Manam kanchu huk novia mana novion kuyaq. Novian kuyaspam asuykun. Amén. Novionman. Chayna ñuqanchik kuyanchik novionchik Cristo. Casarakuymi kanja. Amén. Bodas del Cordero ninmi chaypi. Haykam chayankichik chayman. Entonces Tayta Diospa wasinman chayamunayki. Cristota yupaychanayki. Kasukunayki. Obrampi kuska kananchik llapanchik huklla. Llapanchik huklla ripukunanchikpa. Uyarichkankichikchu? Alabay Diosninchikta. Gloria a Jesús. Chaymi qam yachanayki. Ñuqanchikqa hawanchikpipas chuya kananchik. Chiqam bañakunanchik. Amén. Bañakunanchik. Sapa punchaw. Wakinkunam nin ñuqaqa bañakuni huk vezllam semanapi nispa. Bañakuy asnachkankiña. Manam kay sábado pasaqllata bañarukuraniqa. Pero ña pasarunña pichqa punchaw, bañakuyña. Mana manchakunim chiriy chirim kachkan. Mana, mana. Bañakunayki. Mayllakunayki. Tayta Diospa cuerpoykiqa Chuya Espiritupa cuerpon, wasin. Chuya kanayki hawaykipi, ukuykipipas kanayki. Chuya. Chuya. Cristo vidanchikpi kaptinqa manam qanrata aguantanchikchu. Mana. Esposayki asnarinqa ninki miski sumaq simiwan, mamay, bañachakamuyña. Ya asnachkanki, am ninaykichu, sumaqllata rimanayki. Qampas, qusayki mana bañakunqachu, asnarinqa, qam ninki bañachaykukuy. Kachkanki, asnachkanki. Aninkichu kay qanraqa asnachkan, yaw, pasay kaymanta, amam ninkichu chaynataqa. Aleluya. Amén. Yanapanakunaykichik. Esposokunaqa yanapanakuna. Chuya kanankupaq, puñunan horas bañakuna, hatarispanku bañakunanku. Amén. Wakinkuna mana bañakunkuchu ni puñuspa, ni hatarispa, ni puñus, hinalla asnastin hatarin, asnastin puñuykun. Asnastin hatarin, asnastin puñuykun. Imay aguantanki chay warmita o chay qarita? Bañakuychik. Chaymi chuya kay hawapi. Ukupiñataq aguantanachu. Llulla, suwa, millay, chiqnikuy kachkan ukupi. Chayta wischunayki. Kikiyki mana atinkichu, Cristota mañakunayki. Ma munanichu kayta, taytay, ma munanichu. Taytay, yawarniykiwan limpiaway, yawarniykiwan limpiaway. Kuyakuyta huway, taytay. Imaynam kay sunquy chiqnikuylla, chiqnikuylla. Kuyakuyta huway. Chiqnikuyqa pipam? Satanaspa. Suwakuyqa pipam? Saqrapa. Millay idolokuna pipam? Satanaspa. Tayta Diospa wawankunapiqa manam chaykuna kanmanñachu. Mana puniñam. Imataq ukunchikpi Cristowan kawsaptinchik? Kuyakuy, llakipayakuy, yanapanakuy. Amén. Imatapas ofendiwaptinchik aguantananchik. Aguantananchik, enemigonchikkunatapas soportananchik, llakipayananchik. Chiqapunim Santo Espíritu vidanchikpi kaptinqa chay chayamuwasun sunqunchikman. Chaymanmi chayanayki. Llapanchikmi chayna kananchik. Llapallan cristianokuna. Gloria kachun Diosninchikman. Así que ñañaykuna, aleluya, manataqmi preocupakunanchikchu. Wakin llaqtakuna hina, amén. Aleluya, pachallanpi, amén. Pachallan kachkan, gloria al Señor, amén. Imaninmi Isaías libro, capítulo 3. Ninmi kayna, Tayta Diosmi kaynata nin. Amam qamkuna kankichikchu, chay warmikuna hina. Sión llaqtapi hatun tukuq warmikuna. Qam rikurankichik hatun tukuq warmikunata. Amén. Umankuta altoman uqariykuspankuraqmi purinku. Ñawinkuwan engañananpaqmi. Aleluya. Paykuna chakinkupi adornokunatapas salsallachistin purinku. Qarikuna qawananpaq. Ñawintapas pintaparuspam qarikuna qawananpaq. Warmikunaqa, Cristopi warmikunaqa manam chaynachu. Uyanchik sumaq lavasqa. Aleluya. Manam ñuqanchik munanchikchu qarikuna qawananchikta. sino Cristonchik qawananchikta munanchik. Casadokuna qusaykichik qawasunaykichikta. Gloria a Jesús. Amén. Hinaspapas nin imay tiempotaq pasanqa chuya kasqanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Chiqapuni wanarukunkis huchaykimanta kikichallayki cuentata hukunki. Manaña munankichu drogata. Qhipa ñawpaq tiempo drogata gustasurqanki. Manaña munankichu chay warmiwan purirqanki, llutan warmiwan. Chay warmita manaña chiqnirunkiña, esposaykiwanña. Mana puniña atinkichu. Entonces allin kachkanki Tayta Diospa qayllanpi. Primera de Corintios capítulo 6, verso 9. Amén. 9 al 11. Nin kaynata, kaywan tukusunchik. Amén. 9, 10, 11. Primera de Corintios 9, 10, 11. Gloria a Jesús. Aunque chayta leeranchikña, leeranchikña. Aleluya. Leeykusun Segunda de Corintios. Gloria a Jesús. Primera de Pedro, capítulo 3, 3, 5. Primera de Pedro. Amén. Nuevo Testamento, muy bien, wakinkuna yachanña. Primera de Pedro, ña tukupay, ya al terminar. Amén. Gloria al Señor. Primera de Pedro, capítulo 3, 3, 5. Kaymi doctrina. Ninmi, qamkunapa sumaq kayniykichikqa, amén, ñuqanchik ñaqa rikurqanchik millay vidapi kaqkunata, imaynam purinku, pero ninmi, qamkunapa sumaq kayniykichikqa kachun amayá hawllaykichikpichu, chuyay, ima ninmi, amayá hawallaykichikpichu. Sumaq kayniykichikqa kachun amayá hawallaykichikpichu. Imaniranmantam pachanchikllachu. Uya, amén, sumaq bañasqallachu, mana. Chukchaykichik ñaqchapakuruspallachu hawa hawallapi ñaqchapakunchik. Qharikunapa ñaqchapakunku. Hawapakunku espejopi, warmikunapas. Sumaqchu kachkani, allintachu llaqcharukuni, hawallanpi. Qurimanta, ay aruypa sumaq sumaq chipikyariqmi aruy, nispa. Qurimanta alhajakunawan churakuspallachu, nitaq fino pachawan churakuspallachu. Chaymi hawallamanta, hawallapi. Aswanqa sumaq kayniykichikqa sunquykichikmanta lluqsimuchun ninmi. Hawalla arinmi limpio kanayki, pero sunquykimanta lluqsimunan allin, aleluya, llampu sunqu sunquykimanta lluqsimuchun. Ale, kuyapayakuy, llampu sunqu. Chayna hawkalla kasukuspam llampu sunqu espirituyuq kankichik, chayna kawsakuymi Diospa qayllanpiqa anchapas allin. Llampu sunquqa manam peleanchu piwanpas. Llampu sunquqa rimanchu pimantapas. Llampu sunquqa hawkalla kachkan. Imatapas rikurun, mañakun. Ima mana allinkunatapas qawarun, mañakun. Aleluya, llampu sunqu. Sunqu ukumanta. Yanapan. Waqaqta hawan mamanta yanapan. Llakiqta hawan ayllunta yanapan. Obrapipas pitapas hawaykun, llakipi kaqta yanapaykun. Llampu sunqu, kuyakuq qhari, kuyapayakuq warmi. Chaymi sunqumanta lluqsimun. Chayqa mana lluqsimunchu hawamanta, sino sunqumanta. Imaynataq sunquyki? Yanapankichu? Kuyapayankichu? Llakipayankichu? Chaysi Tayta Diosman agradan. Chayqa allinmi ninmi, aleluya, Tayta Dios. Chaynaqa llampu sunqu espirituyuq kayniykichik, chaykunaqa Diospa qayllanpiqa allinpunim kachkan. Ñuqanchikmi purinchik Tayta Diospa qayllanpi. Tayta Diospa qayllanpim purinchik, mamay. Paymi qawachkanchik imakuna sunqunchikpi kasqanta. Chaymi ñuqanchik qawakunanchik sunqunchikta. Hanaq pachamanqa manam yaykunqachu millay sunquyuq warmi, millay sunquyuq qhari. Chaymi chuyayay hamunan ukumanta, ukunchikmanta. Amén. Sunqunchikmanta. Pero manam niwaqchu sunqullatam, aleluya, chuyayachina, manam. Hawanchikpas kanan chuya, limpio. Wakinkunam nin, Tayta Diosqa hawan sunqullatam nispa. Hawan sunqullata hawataman hawanchu. Utaq ninku hawallatam hawan Tayta Dios. Tayta Diosqa hawan hawa, hawa vidanchikta, kaq sunqunchiktapas hawan. Ñuqanchikpas hawakunanchik, hawa vidanchikta, sunqunchikta hawakunanchik. Chuyayananchik, hawanchikpi, ukunchikpi. Tayta Diossi chaymanta pay anchata kusikun. Allinta hawawanchik chayna kaptinchik. Haykam chayna kasun? Haykam chayna kanchik? Chaynam kananchik. Ñawpaq tiempopi chuya warmikunapas chaynatam alli pacha alli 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 allichapakuqku. Paykunaqa Diospi hapipakuspam qusankutapas kasukuqku. Amén. Ñawpaq warmikuna, aleluya, alli allichapakuqku. Ukunpi hawanpi qusantapas kasukuqku. Sara sutiyuq karqa huk warmi, alli warmi, santa warmi, chuya warmi. Abraham karqa qusan. Abraham hayaq Sarai o Sara, pay niq, Señor, kutiykachiq, miski simiwan. Qam imaynataq kutiykachinki qusaykita? Nisunki, Berta, María, ima ninkitaq? Imata munanki? Imatam kay munan? Nispachu. Icha ninki, Señor, qusallay, kuyasqallay runa, imatam ninki? Amén. Chayna karqa sumaq sunquyuq. Gloria al Señor. Hinaspapas Abraham manam niqchu, yaw, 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 hamuy. Mana niqchu. Sarai, hamuy mamay. Makichanmanta aysaykuspa. Amén. Haykam kusikunkichik. Alabay, kay wawari. Gloria kachun taytanchikman. Gloria a Dios. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Ima sumaqtam yachachiwanchik. Tayta Diospa llaqtanqa kanqa diferente. Quechuapi imaynam diferente? Ma iguallachu munduman hina. Ñuqanchik kasunchik Tayta Diospaq llaqta matrimoniokunapa suti Chuya. Chuya rimanakuyninpi, kuyanakuyninpi, chuya. Wasinpi, ukunpi, hawanpi, chuya. Chaynam Tayta Diospa llaqtan. Chaynatam purinanchik. Sichu manaraq chayna purinkichu, chaymanmi yaykunayki. Esfuerzakunayki. Qillakuni, mana imaynataq nisaq kay warmiyta, mamita, mana imanchu, mana, mana. Kay warmiytaqa, kayqa hacha simim, nispa. Kay qusayta, imaynataq Señor niyman? Kaytaqa mana niymanchu, ninayki. Ninayki. Quizás mana Señor ninkichu, pero al menos ninki kuyasqallay, qamqa warm, ima nina? Ah, sunqucha, sunqito, sunqullay. Maypim rikukunki sunqu? Sunqito. Entonces kusikunki qam warmiyki sunqito nisuptiyki. Kaq warmimanñataq ninqa, qusan ninqa, imatataq ninqa? Imatam ninki? Ninki? Ah, wayta. Wayta, allinchu kachkanki? Wayta. Waytam qam kanki ñuqapa. Ay, warmiyki kusisqa kanqa. Kay llampu sunquwan rimasqaykiwan. Chaynachu ninki? Icha kichka ninkichu? Wayta ninaykimanta. Sunqumanta hígado ninkichu? Manachá. Amén. Tayta Diosman kachun gloria. Tayta Diosman kachun alabanza. Chaykunatan Tayta Dios yachachiwanchik. Amén. Imaynata qusankunatapas kasukunku nispa nin Tayta Dios hawan matrimonioykitapas. Imayna kawsasqaykita. Chay matrimonioyki allin kaptin wawaykikunapas allin kanqa. Alli wawa, sumaq sunqu kanqa. Hawapi matrimoniokuna takanakuspa hacha simi lisurakuna wawakunapas chayna lluqsirun. Paykuna chayna millay simiwan. Amén. Millay ruwayninpas chay pirañita nisqan wawakuna, amén. Imaynataq wasin suwa taytan wawanpas chay chuchumika warmi imakunach ruwanku millay. Pero Tayta Diospa llaqtanqa manam chaynachu. Chuya qhari, chuya warmi. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Gracias Jesús. Amén. Nintaq, gloria al Señor, aleluya. Kaypi primera de Pedro ña leerunchikña, amén. Primera de Timoteo. Gloria a Jesús. Kaywan tukusunchik. Kayqa chay rimasqay kachkasqaña kaypi, primera de Timoteo 2:9. Warmikunapas kachunku humildekuna, pachankupas allichapakusqanpas kachun. Aleluya, Tayta Diospa agradonpaq, ñaqchakuspapas amayá millayta ñaqchakuchunchu. Aleluya. Poder en Jesús. Amén. Nitaq llumpa precioyuq pachawanpas churakuchunchu. Timoteo nichkarqa warmikunata sumaq rumisun, sumaq llampu sunqu kananta. Amaña imayna mundopipas qullqita gastanku peluqueriapi, aw. Amén. Churakunku chukchanta qilluman, rosadoman, yuraqman, yanaman, tukuy lawman. Huk warmi karqa, ¿sabes imatam ruwaq chay warmi? Pachan karqa verde, chukchan karqa verde. Pachan karqa rosado, chukchan rosado. Pachanwan igual chukchanpas, pachanwan igual. Haykataraq gastaq peluqueriapi. Vanidad sutin chay. Ñuqanchikqa manam chaykunaman yaykuchwanchu. Ñuqanchikqa kawsakunanchik chuya hawanchikpi, ukunchikpi, Tayta Dios imayna unanchawasqanchikman hina. Gloria a Dios. Amén. Chaytam nin. Hinaspa Tito capítulo 2 verso 3 ninmi, chaynallataq mayor señorakunapas allin kawsakuymanta amayá cuento qipichu kachunku, nitaq tumayman hukuq kachunkuchu, aswanqa allin ejemployá kachunku. Damakuna allin ejemplom kananchik jovenkunapaq. Paykunapas ñuqanchik qamkunapi casadokuna warmikunapa allin kawsayninpi paykunapas yachananpaq. Allin ejemplos kananchik. Paykuna qawawachkanchik, mana ñuqanchik purichwanchu cuento qipipi, cuento qipi chaykunapi, nitaqmi aleluya tumaykunapi, chaykunapi mana allinchu. Warmikunaña, aleluya, chaymi Deuteronomio, llapanchik yachananchikpaq 22, 22, 5. Deuteronomio 22, 5. ¿Sabes imaninmi kaypi? Warmiqa amam qharipa pachanwanqa pachakunqachu. Imaynataq warmikuna qharipa pachanwan pachakunku? Amén. Pantalurusqa purinku warmikuna, chaypas manam agradanchu Tayta Diosman. Chaymi ñuqanchik churakunchik pachanchikta. Aunque wakinkuna nin, mana munanichu walita, wali payasqa puriyta munanichu, pero imata ruwanki, qharipa pachanwan puri churakuspa allin kachkanki, chaynaya puri hamunaspaykiqa. Pero Tayta Diospa wawankunaqa manam chaynachu purin. Gloria a Jesús. Nitaqmi qharipas warmipa pachanwanqa pachakunmanchu. Pipas chayna ruwaqqa Tayta Diospa millakusqanmi. Tayta Dios mana munanchu, millakunmi, piñakunmi. Qharikuna warmipa pachanwan churarukuspa puriptin. Pikunata chay churakunku? Warmipa pachanwan chukchantapas churarun, warmi hina purinku. Yachankichikña pikuna chayna purisqanta. Pero warmikunañataq churarukunku qharipa pachanwan. Manam chaynachu purina. Ñuqanchikqa warmi hinam pachakunanchik. Chaymi chuya vidaman yaykuypas. Amén. Sichu qam mana gustasunkichu, mana gustasunkichu kay pachakuy. Amén. Faldawan, pachawan, vestidokunawan. Munanki pantalullata, pantalullata. Mana agradankichu Tayta Diosta. Wischunayki chay pantalukunata. Manachu atinki, mañakuy Tayta Diosta. Ñuqapas usakurqani chay yin sutiyuq pantalonkunata manaraq kay obraman chayamuchkaspa. Pero qillqata uyariykuspa wikutini chay ima kayta ñuqa Pusarqani mana yachaspa, ignoranciapi nispa. Apurawchalla wikutirqani ñuqa. Mana ñuqa chay trabajo karqachu ñuqapaq. Ñuqapas kay chukchayta cortakuq kani. Permanentekuna karqa. Palabrata uyariykuni, chayqa mana allinchu. Nunca más, manan chayta. Nada. Amén. Chaymi kasukuy, chuya vidaman yaykuy ñañaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Haykam kusikunkichik. Tukunanchikpaq, Segunda de Corintios capítulo 6, versos 17, 18. Kaynata nin apóstol Pablo, amén, kay chuya vidamanta yachachiwaspanchik. Ninmi kaynata. Señorqa nintaqmi, paykuna ukumantayá lluqsiychik, paykunamantayá sapaqchakuychik, amayá millakuypaq kaqkunataqa hapiychikchu. Hinaptinqa qamkunataqa chaskisqaykichikmi. Segunda de Corintios 6, 17, 18. Ñuqam qamkunapaq taytaykichik kasaq, qamkunañataqmi churiykuna kankichik. Tukuy atiyniyuq Señormi chaynata nin. Ñuqanchik manam paykunawan, paykuna hina pachakuchwanchu, ni paykunawan llumpayta purichwanchu kaylawman waklawman. Qamkuna sapaqchakuychik. Chay ukumanta lluqsiychik ninmi. Amaya puriychikchu chay millakuypaq runakunawan. Manam qam kanki, caballerokuna, qamkuna kankichik, chuya vidapiña kawsachkankichik. Manam puriwaqchikchu ñawpaq tiempo compadreyki borracho runawan qam purirqanki. Kunanqa imatam ruwanayki? Sapaqchakunayki. Qayasunki, compadre, tomaykusun. Mana, manam tomaymanchu. Ñuqaqa kani Tayta Diospa llaqtan ukupiñam kawsakuni. Ñuqaqa kani cristiano. Qamta nisunki, amén, comadre, amiga, hakuchik purikamusun. Qam purirqanki, amén, amigukunawan, tusuykuna purirqanki, testimoniota qunayki, manañam chaykunapi puriymanchu. Chaymi sapaqchakuy. Chaymantam Tayta Dios agradakun. Chaymi testimonio quy, ñañaykuna. Ñuqam qamkunawan kasaq chayna puriptiykichik ninmi. Tukuy atiyniyuq Señorninchikmi nin chaynata. Churiykunam qamkuna kankichik. Aleluya. Si qamkuna sapaqchakunkichik, hucha ukumanta lluqsinkichik. Gloria a Dios, aleluya. Lluqsisun huchamanta, ñañaykuna. Chuya vidaman yaykusun. Haykam yaykusun chuya vidaman? Sayariykuy, sayariykuy, ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya, aleluya. Makichaykita uqariy. Hinaspayki niy, Taytay, qam riqsinki sunquyta. Qam yachanki mayna kasqayta. Sasa sasam ñuqapaq chay qillqayki. Yanapawaptiykiqa atisaqchiki. Arí, Taytay, saqrapa munasqanpim kachkani. Manam ñuqa, Taytay, ruwanichu qampa munasqaykita. Yanapaykuway, Diosllay. Ama hina kaspayki. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Gracias, Diosllay, gracias. Chaypi yupaychay, Tayta Diosta yupaychay. Aleluya, aleluya. Oh Jesús, aleluya. Qillqaykiqa sumaqmi, Taytay. Chiqanmi qillqayki. Aleluya. Qampaqmi kawsakuniku. Chuya vidamanmi apamuwarqankiku, apamuwarqaykiku qam. Taytallay, aleluya, kaypi takyachiwayku. Salvay almakunatapas. Aleluya, salvay. Aylluykutapas salvay, Taytay. Gracias, Jesús. Gracias, Taytay. Aleluya. Gracias, Jesús. Amén. Aleluya. Chaskikuchkanchik saludukunatapas, ñañaykuna. Amén. Aleluya. Saludanchik, hermanunchik Wilmer Mamani. Gloria al Señor, aleluya. Ninmi kaypi, ñam riqsiruniña Iglesia San Pablota. Amén. Hinaspam frontera de Bolivia. Con pay kachkan frontera con Bolivia. Wilmer Mamani, amén. Gloria a Jesús. Hinaspam Auro Yucra. Amén. Haykan kusikunchik. Hermanunchik Auro Yucra, Tayta Dios saminchachun. Justino Yupanqui, desde Ciscocalca, Maya Ciscocalca, pero Tayta Dios aminchasunki, Justino, Giovanna Blanco Castañeda, Tayta Dios aminchasunkichik, gracias, saludo ikichikmanta, Máximo Barrios Huamaní, Peque Ingrid Cabana, Arequipa llaqtamanta, mañakuchkan esposunpaq Néstor, Elvis, saluda pachimuanchik, Florencia Matilde Bernaola, Tayta Dios aminchasunki, primita, paymi primachay, Florencia Matilde, Tayta Dios, amén, hamuy, Tayta wasinman, Concepción Huamán, sintonía, Justino Yupanqui, aleluya, del Cusco, Pisac, kusikunkichikchu, mayman chayachkanchik, Daniel Cruz, Narciso Valderrama, amén, Cusco manta, kusikunchikmi turinchikunawan, ñañanchikunawan, kusikunchikmi paykunapas hawachkanchik, kusikuchkanku, chay urqukunapi, karu llaqtakunapi sapallanku, pero kay ñuqanchikwan kusikunku. Ñuqaykupas kusikunukun saludoykikuwan, saluduykiwan. Amén, kusikuniku llapayku. Tayta Dios aminchasunkichik. Amén. Aleluya. Mañaykukusun paykunapaqpas. Kaypipas mañakuachkarqanchik. Saluduta, amén. Aleluya, Cipriana Mamani. Aleluya. Hinaspañataqmi pitaq mañakunanchikpaq. Gloria a Jesús. Peque Ingrid. Taytay Diosllay, haway kay wawayki Peque Ingrid Cabana. Gloria al Señor Arequipapi taytay. Mañakun. Aleluya, esposonpa wawankunapaq. Salvaykuy taytallay. Llapallanta Florencia Matilde, salvay almanta. Aleluya. Yachachiy hatun Dios kasqaykita. Llapallanku yaykusaqku chuya vidaman. Cipriana Mamani, bendice, saminchay. Wak Arequipa lawpi taytay llapallanku. Gloria a Jesús, Daniel Cruz. Gracias taytay. Kay waykikuna. Ñuqaykupaq mañakuchkanku. Aleluya. Kay qillqaykita uyarikuchkanku. Salvay almanta, wischuy mana allinta, sanuyachiy ayllunkunatapas salvay taytay, qam kutimunkiñam. Último tiempokunapim, tukupay tiempokunapi kachkaniku. Salvaykuwayku, llakipayaykuwayku taytay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Amén y amén. Aleluya, Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Tayta Dios aminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Huk punchawkama. Amén, amén. Pim kawsan ñañaykuna? Pim kawsan? Cristo. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Suma sumaqta caballerokuna dirigieron culto. Ima suma.